Бүгүнгү комсомол күнүн көрсө, уонна 2-нче хүрбекке сылга улуска ытыллыктагы республикатагы олонка хыгар белемнени черчетинен үйө билүү хыктыр серигер сетти онтан такса Эрджон улахан суботунюкка тагыстылар. Ипподромутуттан кырбуйата дегелге бу оюр холоһаны бар калан турабыт. Иннегенен барата манна тиет улахан техника. Олигар үс самосвал, бир погрузчик, онна бир белорус үлелия. Онна хүлбе бензопила үлелехта. Үс алаһы колбур суолоң орарсыллаак артыгы үйнен турармастан арастаһын кеңетээһин үлете барда. Инникетин олонка хыгар бу суол иккет түгер улус нәһлектере бейлерин күһүлгелерин оңостуктара. Үйәһә билүләр бармыстаммы бир кеһи курдук хуботуню катагастабыт. Тутан бу үләрнән каямы беге әддәттән олонка хыгын үрдүк тәрәһен нәхти ытарды белемнән үләбит бастакы көстүтә булар ден әтәбит. Күн жыл туран берен нәһиленне да тәлителер да көптө кыттыны булар. Урку комсомол членлери эдер састырын санаан эдер итсет үлени кыйыр багалаак болан. Тәрәһин үрдүк көтөгөйләктегаста. Оторут хуботник күчкә булар да. Ой почти хубота айта хуботник тачы. Оглун рулун бары улаган кие, жас кие бар да. Бу быел маныктары биттеше боруна халламы туран берде я. Уатта келен манна коммуналитта хүрбетче болан келдибит. Ток партерилчелер бар келдилер. Үле бекке баран яһар. Баччал бак болан. Так килә була хутумана. Евгения Бараков, Алексей Старостин, Саха телевидениете, Үйәһә билүү.